Nungani sok kami neng boneh zuton. Mabua kasilas ngerohan nami di bagas sadarion. Ima namar hite majalo pasu-pasu parsangos tarepeon. Nuang anak nami do paraman nami. Tapi ini alas rohan nami di bagas sadarion. Oh di bulan naurion. Amang adu-adu hama jota matari bata. Nungari adu hukau amang amang tangkin ma matari bata. Asang giat sitora dakana sitora datinga gawe do bulunga toro hana toro angina gawe do boruna ai maju amang musai pangido tu akka raja na hutong kami aduh do maju amang tak mata raja aduh mamang tua Borspat ini tano. Nung ngari ada lu hokko amang akan arit kotin lang dito ngatongan ni las ngerohanami. Asa siya judul ni mulai dari siya judul tokpa. Asa padu manang kodang mula satu kodang soba. Bye mama. Gabi. Ada kau memang mulai dok goda sampai asal lihat penggabian lihat parorasan. Di son, nang dia mahaminan di permainan son. Dok anak. Asal mamang kodang lihat dia saya lihat kami jo permainan nami do baru nami. Do.
dadon kodang mula-mulon. Bahay masama ang kodang niya sa marmeme amin dotong tuan anak daw permen nami. dalan nami nabuhi pasahaton sa namar meme ang matong di paso-paso Tuhan nung nabuhi terpasahat kami di bagat sa tikyon dang terbahik kami belga geleng do nabuhi terbahik kami ale do honon nami masikat ni naku pasahat kami sa namar meme di bagat sa tikyon ima di anak nami do di parumay di son do honon nami sa kata ni namatua si titik si kopa kulang pangarahukna o ti susadia benakaring meme nami manupat tuhatta gudang dihamu pinasuna so ngoniba upasahat kami ma tu hamu buru nami beri nami do ibe beri nami nope rapak kita mangido hasahatan nai pertikiano kupasahat kami tu hamu nyotiki hatani na tua-tua do akaraja nami katulang molo las rohani hula-hulana las tunang rohani anak konna ima digoari sisada lulu sisada gora sisada tangiang sisada las niroha
Alalas dorohamuna karajanamia katulang di bagas tikyon. Hami pihak kaworumuna totong dodo marlas niroha. Alani di bagas tikyon karajani hula-hula. Patuduhon akasilas niroha nami. Naing masih syukon nami. Na baru tulang mangulahiyon dok na tulang. Di nama calo pasu-pasu perdonga saripeon. Nasida nang tangyang ngami pihak kaya na komuna. Tutuhata. Ang dia keluarga na berbahagia nasida dia kari marsogot. Keluarga silas niroha. Tubuh lak tubuh sikoru, tubuh anak nasida, tubuh boru, tongoson ni tuhata di akka ari namang ihut. Alani akka tulang neng borhak mahami madapotok kamuna patuduhon las ni rohanami di bagasa sadarion alai dohonon nami do akka tulang tuhamuna dang sudah bulung nang sosakok gabi balia dang suhut sudat akka uhum marhula-hula nagpe si patupon ni geleng muna na susadia dari 10 pa 10 sada si mazuzung molo hurang pe di dok rohamuna kira ni papain nami akka pargeleng muna tuhamuna akka hula-hula nami martang yang mahamuna tutuhata di akka ari na mangihut asa gabe na hula hami sinurnak pahanan nami tu akka ari na neng ro jadi akalanya karaja nami neng borhak mahami akka boru muna laho madapot tok kamu nak kahula-hula nami noang paper nami olo tujuh luma di rohan nami tulang mengulahi do akalai do tulang iya do mamu layatong iya jadi songonoda pertording na adorang so unang gabe sursaran no perdalata dung perjolo no sianon torso matusan laho manoba-noba kahula-hula namion baik damang mga godang soba-sobay.
kata ni nama tua, berbabo mapangula di topi ni Robian. Hora setok kami hula-hula muna nama jalo. Martabasin adingat martabasin adongat di hamura janawang burunami saluhukna nama ngalian. Sanga kata ni nama tua pinati ko kujur matong di topi ni tapian. Tu dia bihamu saluhukna perkelengon nami mangalakka. Setusi mahamu dapotan persaulian. Songon ima johata siak kami songon nama kamunatehon di degan ni basamuna raja nang boru sibuk bote mahami. Kalau cokot tang asa taulusi. Hah? Asa taba sabi-sabi niya kageleng ta. Oh ido? Ido napak kamulatehon Iya, lakaring do iya. biasa tu. Jadi Asut tu saya melihat nama kamalati masuk tu. Tuan masaran, tuan mangawe. jadi songon ima raja nang boru. Di narohamu manopo-nopo hami. Galanitang yang nami tutuhatta na basay anggia tung ape. Tua dia baramu ape di barsebuah muna pasu-pasu itu hatta berhitetang yang nami pada di hamu maisi asarohami manabe-nabe raja namang buru nami dok na buru nami sadukna amang pada nami nama lo buha Iya tersongonon dia di orang nami katulang. Alama mereng waktu tungtod di munai mak tang yang munai madongan di hami kapergiling muna tuh karena bangiut nong sama nong alas rohan nami di sekar nami. Gabi jagabi. mula ate maraja namang buru dihita na berdoa tubuh nomor hamarang di borsa siru monggur dilas ni rohatta nang rawhit abad abot raja ni perburuatta alai tang yang temen na gomos asa terjalun na sida pasu-pasu satu hatta onggo sebisa-bita na terido tak polain na boha asahatan ne bersiga sititio ni tapangido Dos maroha tu pasar maroha tu kaperta. jadi boha songonima Iya. amang pada nami nama lo Duta baraba doin na panatapan berbagi panahuan ni bola tio bedamang dogot dang si hata godang hasahata las pado matu si tio jadi molo hula-hula na niya bang boha dison babatua langsung hula-hula na niya bang dojuwon menang na adong lebih katulang ta hula-hula ta batot ta isot dangbe sekalian dusbe jadi mariding mahita dison somoni ma dihamu na saluhut na raja ni hula-hula nami terlumobi ma dihamu hula-hula nami si jabat asaro mahamu raja nami nunggarade hami raja ni akabar gelengamu dison terlumobi ma dihamu na tulang nami si bolon si mamora Allah. Hah? Jadi mangihutton mahamuna raja nami mangihutton hula-hula si jabat Jadi hula-hula kita nami si berserah bolon terbatul, hula-hula lumawi nami na marbon diputon. hula-hula nami Doa si kaburu lain nami. hula-hula nami Alamat mabusong sunnah acara, hula-hula nami kita nabi dulu hula-hula, hula-hula hidup nami si berserah mamora terbatul. Asaro hula-hula manusia nami ni. aritonang ra udur mahamondongan dipuri ni marga si jabat songoni ma ele-ele depan iduan nami raja ni hula-hula Buah ita siana karobongan ni hula-hula. Nga mga rede ita sa pasa partiken to mang burut marga shopping. Gabe mamang buru nga mga rede bihabi. amang pade nami namalo neng manomu raja ni hula-hula nami mahami beda mga jogot dang panamuno ni
Hela nami, rozo amuso sahalak. Hela nami, hela. Hela nami. Ulah, song nomor pudus ti tate di pangidoamu nain dohinya manot torhita ale mamereng waktu ku pangido kini merete ma paromemu parwen nami do helam alana ihu sipo paromain onggo di medakyan amang simatua buhiat daw masuk artis dia saya ibigi hamu jon do ibigi ka hula-hulay merete daw jela kamu jo waktu inna parwen nami nakaring alani mangido tolok kami tuhamuna raja nami raja ni hula-hula song ni mapangidon nami Gabi majaloras, sumuni manang dihita kamataraja na tasuripara raja ni nga tubo raja ni boro nang bere nang raja ni hula-hula nami. Di Panginoon na sida nang marete na boro nami mabere muna. Asa tayo bigin na suara ni helaw na taburo innaon. Ate, dos maruat tate, among. jadi Gabi mamang boro. Iya, anak-anak ini baru tahu helat. Iya. I do
Kokomarong aku itu Dongan madua On borunta do helat na lamarete. Kamu zona ni helat kau. Doro borunta. Doro aku. Roma hirate. Olo. Asuhuto porjolo. Asuhuto. Asuhuto porjolo. Asuhuto. Asuhuto porjolo. Iya. Hamu akada tulami Las marama mereka pumilas. Sudah akada tulangi sisa daroha Nakohot paniarani Roma hita. Rombongan di Bagoro. Burjudo imarbere Sogoni dohot na tulangi Jumnata goma tutu dan martulang Molo marsia jua Ailo bisongotan parsidua Hamu akada tulangi Kau songo ni mana kamu orang tu hula nami. Asa makarani kamu. Jadi kamu orang tak suara ni dari pulau. Jari-jari undu masih maju jumo Tuhamu tulang Molo Iya. la salam Ajari abi beremo Konos dia, kenapa dia? Nakado tu perjalanan orang tere Amado tu perjalanan orang tere Iya. Amado Otu. Iya. Ulang nauli lagu Manupan apa mabira muda tulangi Tusa sudah Kau Rudi, kau Saya Rudi. biak kaberemo Kau Rudi. Masa terpasu-pasu Dapat tak moru-moru Gajah mau berburu Tulang nauli lagu Iya. Akaba baudara. Amak tuala. Naporuna. Asia Pena. Nasa bunga itu dalam bertulang Molo bersiap jua-jua Ailo bisongo tanam parsinua Ham akadadu lagi Marsompahan biro sampun
jujumo Tuhamu tulah Molo adong kasala Hajari abi beremo Kakado Tupang jala anak donang dere Amado tulang jala anak donang dere Amado abdi abi beremo Tulang na udi lagu Sasune kamian kaberemo Masa tak pasu-pasu Dapot tak modu-modu Gajah mau berbun Tulang nauri lagu Masa tak pasu-pasu Dapot tak modu-modu Gajah mau berburu Tulang nauri lagu Paroniak kahamiak kahula-hula muna. Saluhuna. Noron masong kata ninda tuwi agabas do gulamo. Ibaik di salian. Horas matong hela do buru nami. Naong majalo. Suang-suang ni mahami ng mga lian. Sino mo di babang buru? Matututulah. Jadi mulai ate ma raja nami lasiat itu tu roha nami mulai sedek dan aku raya cari ala hula-hula itu hura parumen nomor dia te. So uli do suara ni. Jadi uli di suara ni helam do borum ima nami do parumen nami. Raja ni hula-hula lasiat itu tu roham nang songoni nak kami. Di Bekodo songon namar meme ima yang nak kota di bagai setikion anggia matong meme nauli meme naringgan tangi ekonomu tua mata nomor 2 di bata. Asa di hasahapom may ape may atong di persabuban na dua dia barana. Sikat ninang pinasahap muna raja ni hula-hula dohonon nami songokada ni nama tua bagok namar halto do na tubu dia gata di robian ora sa tokay perkelengo mo na majalo bertabasi na ronga di hamu hula-hula nami marga si jaba na mga lian. Matuto So ni nangakarobong sa luhut na raja ni hula-hula nami. Mula ti godang mani hamu aka amang raja inang sori pada. So ni mahata siya kami hata hamulatan nami raja nami mulate ma. Horas jalagabi amang buru. Jadi Para ni mahudulan nami. Rusi pangaron, tiroy hamu hami, tujolo ni siro, tu ada pen ni siro pasahatan nami raja ni na tuan ni huta. Agabe jala horas. Dihamu su nami para anak. Pasahat tamu ma tujolo ni hula-hula ta parboru. Songoni mate, Iya. dihita, bona hasukuto congcok kita di sasaluhut na. Ekor dangilani. Roma ita tu saluhuna. Jadi songoni ma di hamu na Kota raja Medan. ni hula-hula marga si jabat. Di Kali-kali bagasa abang tikion, buru. nung atakasi tamar jadu adoban namar hula-hula boru. Marudur hamu siya Ima boru muna nagabi parumain nami. Anak nami betul. nagabi hela muna. Jadi, songonima, Ima naman salere jalo paso-paso soris, pardo kasari ida, peon. ano, nangilopani. Sebagai joron itu hatta nakaningan marhiti na posonay. Bertanya kita tujuluan neon dua dopan itu hani gabi keluarga si tiruan nasida. Si alani raja ni hula-hula. Diulat di bagasan tikion. Rodo hami mandapotok kamu. Ima songo palasor rohamuna. Kubuak kami di son juhut nomor saudara. Pamurnas betul pamatang saudara tubuhi. Palima pulu si banyak koli-holi di hamuna raja ni hula-hula nami. Raja nami hula-hula nami marga si Mangalopani di Jabuni. Oti Amani kot pera. tak pola hataon gudang tang pola pujion. Sekaligus Martayang kamu mangu tutu hatta na basay. Eh, Sabu itu matutu. katikin mangihut. Ubal kasyanon pasaton nami. Tuhamuna raja ni hula-hula nami. Adong akaulota tujuluan narion. Dono nami Pulukas, masih kada ni Mangalopani, nama tua. pulukas. Si titik masih kopa golang Kota Mulu. pangarahuna. Otak sesadia be sebangaron na botar patu pahami madado kamu di bahasa tikyon. Manupat tu hatta. Gudang mapinasuna. Matuto. Sarap Anong kita, pa hula-hula persijalangan? Anong pa persijalangan na bang buru? Ay rono pa hami. Olo. Dihamu pa moron nami. Buwag kamu dikit na tuson. Ini di bagasak kay pasok kita marlas ni Roha. Marhite. Ima anak ni Huriay do. Buru ni Huriay. Buru nami nong gabi paromay muna. Olo raja. Anak nami, anak muna nong gabi hela nami. Las Roha. Di Las Roha nami di Tikyon. Raja ni bang buru. Raja si Hoping. Rodo hami. Mabuan di danalas. Dohot dekke si Tio-Tio. Dekke si Mudur-Udur. Dohot dekke sahat. Dipitalitang yang nayo. Tolong tomat tani bata. Anggia mau sahat di hamu. Mangudur lang ka na yuli.
mangudurna kadenggan jalatiyo matong aik tahu muna asau pamang boru molotuk songonope na boy terpatubahami hata di nama tua dohon nami raja nabang boru raja sioping ni buat belum botik mina itu pingga pasu otik so sadia nawal pahami ekto pamang boru nami saya gudang mapi nasuna Matutu raja nami. marsi jalakan bagi kita Tulah. Odo. Amuna bere ibe bere nami disun roro hami tulang muna margasi hotang ima songon na pasato dekke na tiyo dohot idahan nalas nahot di pinggap pasu tangiang nami matto tuamata di bata manupa mamasuma amata di bata tutongatong ani keluarga muna dinalaho madalani rumah tangga tujuan narion ima tangiang nami songot tulang muna siak kami markasi hotang asa jumpa masohon hatari nama tua nama dok asa martahua memanuk di bulan di rumah horas mahula-hula na pasahaton hipas ma bere ibe berena nama jalo sidok poti kami di tengah-tengah ta mardongan malate jalang Saya kau udah nonton ni. Melonggar di sisi Rawson. Jima Tuhan terlumobi di ho bere do di ho boru Tuhan Tuhan dulu perbaru dengan ongiden. Tuhan dulu perbaru dengan ongiden. dari sadarion Pekamu aja rono Tuhan. tulangmu syatu Kamu si Bani Dani kamu ini. di sana itu tuh Perbaru dengan yang ongiden. kami ibu kami zon Kamu to kamu to. deke nawok mo idah Perbaru ni Dan. anggia ma bere di rumah tanggamu na baruon tangyang nyami lo akan na tulangmu sudena sesahak ma ho gabian songon idok ni nama tua madoron nami si titik masih kopa golang-golang pengarauna otik sosadia pena bo batu pahami dekke tu ho berekku do ho buru amat tade bata manggohi pasu-pasuna jarak Ino? Ay isa di sa. O nga, tulang si Bolo nung ate. Bo kita jo ba sera to. Pada balgaw tu katiki na mangyut. Doon na masong kada ni na matua. Si titi si kapag walang pangaraho na. O te susadia pa si pangaraho na bodar pa pahami di baga sa tikyon. Manupa tu hata. Godang pinasuna. Di so kela nami rojo hamu tu sod boru. Hela. Rojo hamu tu sod dua halak. Wag kamu jo sa di kertas. Roja mo to sa dua halak jo, bak kamu kertas isa ni. Buat tamu jo harotas itu sih. Idia doha muna, borui hela jo to sojo aga online. Oh, baru sama jo. Buat tamu jo jo. Kertas. Om maulu ni dek tu pak. si Tu pak Karti. Oh, hula-hula Pak nami raja seotang pinggap panganan tulang nami na baho pinggap panganan Dia. Oti dolekku. bona tulang na baho Oti dosong ni man. Aku boleh gini. bona tulang na baho Oti lo masuk ni man. itu buat piring na bapa Kau perlu buka pakai dia. Nya, terbetul. Oti lo. bona ni aris tu orang Pasal tahu maju tu Pak Riki. bona ni aris tu orang Ulo dos rohata. Marulau kami di sini sama marulau jo kami di son. Setiap bijo maksud tu agak ipapuli, asa boy lewat akan atorok. Songo ni mah elek-elek na melok panggil dua raja dah. Oh, Jadi korang mah amang. Lima na yun ahon na kaningan. Ulun dekon. Tupang ulo ni Uria. Ama ulo ni dekat tupang ulo ni Uria. iya, tole takoraho Ma, man jo. sa- Nama kaulong ita. Nga. Una tu.
Tuamu permusin namin. Baik kamu mana permusi. Tua. Iyo. Orang di sana. Mono pesonok mataku, mangan pesoro ijuru, molo hui ngopango ibu, molo hui ngopange panggu, sude kira-kira, ala di hauli ombu, sude sai materei, ala di hauli omino, jaju mari 10 pitu. 7 mari 10 walu ai dong ada pok di pitu di koko sinta dagaku sai busi saonau ai maloro dapat padamu sai hupata bositaku asa tua urohani ito sana rosia saribu ito bersama kau liombi sana rosia saribu ito bersama kamu juambi marsita ontai nasidori lawan atami hoito kain huda umagu ubena Allah hotu awito Iyo. Godang-godang jalan ke kami nak godang-godang. Tujuh mari 10 pitu, 7 mari 10 walu. Ai dong ngarapot di piku, di koko si tadagaku. Sai busi saonau, ai moloro dapat takangku. Sai hupata bositaku, asa tua urohami ito. Sana rosia saribu ito, bersama kau liombi. Sana rosia saribu ito, bersama kau juambi. Masih kau dai nasi goreng, kamana tangi hoito. Kain huda umagu, ubena Allah hotu awito. Masih kau dai nasi goreng, kamana tangi hoito. Kain huda umagu, ubena Allah hotu awito. Ingat Maria leito, ingat Maria hasia, dia cinta pada tai, naik koko sautia. Dia cinta pada tai, naik koko sautia. Molo epeng sao tiki, sampai boneter hasia, naik kolulu aku dong. Asal masau hodia, ai kolulu aku dong. Asal masau hodia. Ai molo tu Jakarta Dinangido dirohami. Ai Mardalani Asia. Unang salah orang, molo susah
Molo tungadong do pihak kapunguan, huliak kami pertikian akamang, manang nasa Korea, manang na San Marga, manang na pertangyangan, huliak kami pertikian Tuhan muna. Oh lo. Sehali. Dua helai. Tuduh hali, dua tuduh halihon. 5. Oke. Ada yang songono bah. On berek kamu aja non 60 onod dangi. Bolo isi katamon, amplok non, bulak kamu tuh madak tuh apa? Kan, asal boton non doa. Dangi, hebek nai sakui hamu main. Dangi. Sudah tingkan basani di Batari. Jadi di hamuna bona suhut nami, son hamisen hungan pertanyaan di mempelai mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Semoga berbahagia, Tuhan Yesus memberkati. Nakin ya lah inang perjolo ala amang di son. Hari lewat Tuhan tadi hamu pasu-pasu nabal gadi bahasa sariron. Marhite di haroroni paromai muna. Isyalani totong mahamu marco tutuhata. Asa totong dia peon. Dia karagam di pasu-pasuna. Tujulan narion di hamuna. Setu gajang nomor muna tutorok na pinopar muna tujulan narion. Asa dabot di hamu sorot nama tua. Ador haduk kami tanggoy unilobu. Ador hati di tanggo ni horbo. Nanang saur maduamu pairing-iring pahopu. Sahat Mahamotong Marnini, sahat nang Marnono. Nang dihamuna 2 pengantin baru. Jelas doy nakki di dalam muna hatan itu hatta. Nama nosoi roharat pikiran muna las ido senjata muna. Marhapor seaon tu debata. Marpakirimun na mangulu. Bolo marhapor seaon na nakking berarti ita pos rohanami. Iko ringkas mahamu marminggu, ringkas martangiang. Ima tujuan na marpakirimun na mangulu. Pasti dinautik pe. Nasungod dia na boy di jalo hamu paso-pasat tu hatta tetap hamu marbengek ni roha jala tetap medok moleate aku ni naking masih holongan omma no peting anggora ngarong masih holongan di antara ni hamuna rumah tangga muna pasti di goyang jadi bolo masih holongan kamu na 2 sadar rohamuna jala iro tikini tikin martupul peho tongdo i hatan itu hatta mas nosoi dakana masih holongan dina pos rohanami ima piop hamu jala ulaon hamuna. Ahape na pinistani roh hamuna tuhatta na mga liod di hamuna. So ma iharor nami siyan kung pertanyaan so dia penon na betar pasa nami las rohan ibadan ulimana todimuna asimaroan ni Tuhan dapok ma dihamu sorot na betua asa balita pagabi itu mudalo sitaduan arimu matung gawe asal totok kamu masih pololuan. Asa tu bala la tu basikorong di purbatua. Dua anak mamu tua baru dongan muna metong saat sorma tua. Asa saat solu saat tu beten 3 ras. Leleng mah itu saluk namang ulu saat gabian jala horas soras. So ni masian pungan pertanyaan pina saat tu perhaladu. Mengarupi gokon lo jojo muna. Adong 2 kami silua nami. Son gatini perbuepir. Otik susari por ledo tamu itu di pas-pas suata mau pakai muna tuari namang ikut. Asa dohon nami masong tua. Asa bagot matong namar hal todor namar rubian. Oras mahamu na nama jalo, tibas na mahami nama halian. Matutu. Jadi amang pada nami. Juluh mula tuh kain naman natin. No? Asal jalo kami dito nami, baik kamu godang na ubartusi. Di sana dong hubawa Tuhan Panggue di ngoluku nasoka kokia Jadi aman hargana Tuhan Bolo saya di raju masure dengan rasa Jalo ma Tuhan
pertanyaan. Di Jojo Muna, tu STM rodo kami menghadapi di pesta pamaso-mason ni anak doho paromai. Sian kami STM matangyang tua mata debata, satu hari nama ngihut di pasu-pasu mata debata, anak taiga be keluarga na sejahtera, keluarga na bahagia. Terlumbu bima diho amani setabi amani marudut. Siadu pungsi bute saya tadaten maropuni ay banda beru hidup jadi hurang takas jadi mulai tema dia pungsi bute di haroron ami di bagasati kyo sia dos nirwata sian STM molo petuk songo dia sia dos nirohatai na tapatupa angkiat mayan nom maso tomata bata molope tugulei pakyo mona tumanis nama tuari nama ngiu molo petuk pusira di tabai tu hatama kasilas neroa di tabai tu hatama deho gadang nyumur doa hai pason asa bohi tano saudo tu turuan lao pature torehon ulauta di hutau song-song ni ma di anak namin ang paromai di bagas na tikyot tung masailas roha molo di bereng nung nakanison na hoddoari babado ni naroa alay mo late di Tuhan tung takas do di betudu basanay di bagas na tikyon lamutiar. Jadi kami sian dongan munas STM martangyang goto mata debata asa tuari na mangihut. Dita baitu hatta dia musilas ni roha. Dita baitu hatta ma dia mudus ni roha. Si paingot sian hamin na jepet do. Alana waktu poso sangat singkat. Pergaulan, perbinotoan. Adong do bedana setelah rumah tangga. Nama sahidang ditabunok kamu do sifat-sifatmu na. Alay nabui gugun nami, nabui tolak nami lau paturahon ulotai. Baido nabui patung ay molo petung adong na orang lobi di pelaksanaan nami lau paturahon uloton. Masih jua kita masih paturahon. Molo tung peadong kurang nga nangit pusipon dekat di hari-hari namangiut asalam tatap bay dos nurat lau paturahon ulau di hutat tahun. Molo petung songon ina tolak ni gogo nami las maroham moliate malangam mahame bamag hima tong langsung ada nama jalangi nang masih jalangam mahami bama godang no partusi Hiro. Masuk pinang isos kopiau. Bayar dengan piring gandum. Ikat kasih tanda dengan adat. Atau masuk pinangnya. Masuk pinang isos kopiau. Bayar dengan piring gandum. Ikat kasih tanda dengan adat. Tentu masuk pinangnya. Molo kung ano na yung karabang kahulog. Malo nami. Lao dapat tunon nami may matulang nihela nami. Bay majo na ho parto siya mang. Oh. Horas madihamu tulang nihela nami ima bapai. Horas mamang udah. Ay dang pula do honok ku bejo lu tinitik sanggar ngamar si boto. Dang be mamang udah dang be. Oh lo. Jadi among opung doli. Gabi. Gudang do hujalo hami turun di burute. Omma patuduhon bahwa sana nong si sada buru hita. Idupit na didok na tuwe-tuwe. Nang pe lubang tong doi ditutupi rere. Boru ni isepe dialak bere na tong di boru ni tulang. Mati. Kebe tulak kita na marap-parak. Gabi Hamu mahahadoni nami. Hami mapangitu, hamu mapainudun. Rak mahita mabuan di bagasat tangyang tak
boru tahun do helat tahun ima beremon. Anggiat martinangi amat tadi bata diak kapangiduat tadi tangi homei las di lopok ke pasu-pasu tu boru tahun do helat tahun. Anggiat tung tibu dilil dia dorna dapat akan daliluan na asa totok kita marlas ni roha tuak katik kitik kinaing ro. Pabuanong si sada boru kita opung doli molong kaulau sugut molo hami di jolo habu madipuri soni manang sebaliknya jadi molo tu sono penabu pasar tami ngatung macelas berhanami hami berpanggil do las maru habu opung doli Jadi ale sodoh papa di soko pakatata. Ido gabi majalah horas. Tiap pamuma asau hataho. Mulai ate ma di Tuhan tapuji ma totong tuhata. Tarlumobi di ulau las diroha di partikianon. matutu Ima di ulau las diroha. Ang gidoli. gabe matutu Nak pola be tutu songon nama sisi siap behita diakka ruhu di margatai. Takas tutu di ari sadarion uli jala lehet do dilihat tuhata ari na mangulahon ulau silas diroha hita partikianon. Jala hubereng do ang gidoli. Las rohamu hubereng terida do bingar akka pardopahan muna. Di sinamo na pinasahan niya mang boruta marhiteho di boruta di margasi hobeng di partikianon. Tung belga di jaloho. Ala ni belga ni rohamdo las di roham na belga na ni jalomi sinamo na sian boruta. Hami betong las dorohanami. Di biriko hami marhitehon sinamo na nilian niya mang boruta marhiteho boruta di partikianon. gabe amo Kami itong dohonon namin maparitang pagabi mana ni tabo-tabuan. Arita magabi pinoparisiraja na bato di partikyanon. Terlumobi damang moruta marga shopping. Ala totong do hitatong marsi paulolo. matutu Sa solu saham matubotean. Dunga saha di pasato sinamot siyan buruta di partikyanon. Leleng mahita mangulu saham matog tupang gabian. matutu Jadi imajo para siduli hata do. Bolo hami akka babam akka ibotom. Las rohanami. Perjolo las ni rohanami donon nami. Dapat bilang-bilang di hoburu ni parnay. Parumay mo siya kanga boru si bolon. Oh, boru si bolon. Anak mo si nomor 2 di alak boru si Jawa. Tongsat si Raja Parnay. Jadi tolu manu yang di Jawon di markasi hobbing buru nami. Bolo hami dah ngawu binya lomo nami mado si rohanon nami tuhamu. Ale las rohanami perhitia sadarion. Gajang mamurmu itu las marham dotole ador haduka togu-togu ni lobu ador hatiti togu-togu horbo nang saur madua maholek kudo ibadokku paihu tihu bahopu sahatu namar nini sahatu namar ono Matutu. jadi diho bereh doto buruh jadi sadarion nama muka rumah tangganya baru bolo tulang sehari-hari jumpa doto pesan ni tulang tuh holanodo unang ditiki na mardonga ko tu boru kosoy na maburju. Ikotong dohok burju mi dohok ringgas mo na mga luling-uluy. Ang guawang gado tulang mo dison. Dangadong do pe na songon na usik barida terlumobi tu hobere. Toho mahoy po day lay do ibotoki. Omak mo. Las rohanami. Gajang mamurni hamyak katulang mo. Pinitan ni udaw sa daryon. Bolo tuhor ito dohonokku. Dang dohonok ko bibolo sala gawe laho tu si Jawa tonggo abi sarupa de marsugo nang di sini kalang nang di Medan sada do papam hami pinoparisiraja na bato ale pesaku sotung ito sumber air mata ho sumber mata air mo di sumber mata air ho sumber air mata mo silas ni roha ima masutu da ala huboto na ule dohamuna dua. Jadi di partikyanon, donon nami mahata pasu-pasu tuh, bitang na rumiris obun na sumorop. Anak petong ris diho, boru petong torok. matutu So ni mah siya kami, si Jalo titi maraku, anak ni Denang, molate godang mau lihat pasado. mau pungduli pangiduan nami jopu maju baru birtu baru tedo helat teh ima berem ni Gabe jala horas, Oh, pama lah. perjulu. oras Oras. oras
Oras. Yung gabi. Jadi nama lo nami. Gabi amang, gabi. Bayan macam no partu siya sa hujalak kami jo ima hahaduli namin di son. Gabi. Olo. Tabi mama, amang raja bolong, setabi mainang, tidak sorry pada, setabi dihabuna, orang tangan sahuta, kalau tu pesta uju, dia nak kami buka uju sehabi, dohot marboron, ada foto kamu tulang di Mangolio, nanaho pasahanton. Titik maraku taruh tu jolong kuda kalian kalolo burung aman kaku burung di sinar hasuna di jalan mati di maraku di otak apa supasu yang kali haru dula baik pacomoran direre saya koi boru di dula bersepedi ala pere saya koi boru di dula bersepedi ala pere setabi mama amang raja bolon setabi mainan bilang sorry pada setabi dihabu kalian nalolong saya horas si kabe. Tinawad dia binatukan wadat. Masih dia orang. Sahati salu, sai sahama, dupar horas ada horas so, horas ma, horas ma, horas ma, horas. Naburu tung basado Tuhan. Sayang kindo sudah kita lagi paromem. Jadi itu rohalas marohamate. Ngata bilang-bilang kamu, tabasangakmu, marhitei, dilas ni rohanami. Tangyang nami tong tu number 2 di bata. Sayang giat madileot di ho, naburu do to mang buru, akka pasu-pasu nagoki. Asa dohonok kumasok kata ninda tua-tua. Gajang bulung dito bunung matua marbangi-bangi. Dipintal di tangyang nami tu number 2 di bata. Saya gajang mau umurmu, jala torok manang poparamu. Him. Ulos si gajang rabuon, ulos na gajangon, unang bereng siya nilena damang buruda. Tangyang namima. Sahat di betu hatta tu na buruk kudo amang buruk kuate. Parmusin nami. Gabi pong doli. Pasat ulos pasamo na mami. Bay ma, alay dang pola mga liat tita. Toka mga liat ulos pasamot. Manotro tempa mahirap. Ulos pasamoto, ulos gauli si gajang rabuon. Pasahato kumatu holai si masapon, pasahato kumatu hoi dominaribo. Pagino at tutuhan, marhite-hite, ulos pasamoto. Akiat mai pasipat jala horas, horas, jala pengen kau patua hikare. Anak kinu ngakamehelamu, baru kinu ngakame parumaeku. Kasihan jua kita horas, horas. Jadi Umari keser mau nang idor hakui nang dok mahatam saut. Kusabung penong dok upasa yang got bagat do menok upasa tu burton. Puji Tuhan ma tadok tu Tuhan Isa darion ala lasmi rohana dengan cuaca sude. Jadi saunari pe dokono kudoso di hata munga majalo ata masuk kau nak kaning sanggareja. So katain akan ingan idokodo ikodo marsi haholongan. Jala molo adong kekurangan ni si hoping helak puna masasa dari yang gusa dari ngon itoni kudote. Aling gusa dari kelak puna mahamukan sama. Molo
Nadong kekurangan ni helak ko si hobi mo boru. Iko kono menutupi dai nang. Song-songon inang mula dong kekuranganmu tutupan nila shopping. Asa tadahoy nang boru ni oma dai nang. Huboto do tangis mi da boru. Songon ima do tikin dai nang. 25 tahun ko inang ipagolang-golang nga. Nganang. Kapas-pas mo sa tao. Udah ata ba? Saya sehat tau ka. Namarorot to sa halyon. Alay, tong do ditamyang ne hoda baru. Las maruham day na. Songon ina ngoping so tung lululuruham. Hela. Sa jabunin ang orden na ruham. Alay, adong marina rin ka musiat ito. Kebetulan musi kuangga doho sa lelengon ang hiranak ko do. Dangi? Jadi marsya holong ang mahamuna. Doho borukon. Iko songon dia masa lelengok ko manobo borukon. Iko songon ima bayoku. Sada pangido aku tuho. Jala idokon. Bapak siu tapi ada Tuhan muna berhak muna. Suatu sangat lalu tanganmu tu baru dah. Memang baru jabat don. Alih wangga do baru ku panggwaraku onin naru dakat Tuhan kan. Lati Ino Tuhan. hata na berhak na tuho. Jadi diramoti Tuhan mahamu saya atau mahamu ini diador muna. Dengga-dengga mahamu ati. Dan lumboy maho baru marsima tua. Iko nang ngapomu do. Amang bau doho edai. Herau dai nang. Itor lului di son, ise bapan. Lului, topot, adong ada iso nang tutupi, unang malasok. Boru parna ho, saruk boru sudi parne denang. Onan ini pangido aku mareda ho boru sudi denang. Unang ibek ko lagami, cukup mau mana 25 tahun no, 30 tahun no, marawat denang. Buaju siat dasar tu dia. Denang, iko kupa buas do, dang bahudokon menang na dia. Song-songon ipe denang dang rokang kim. Mga tusi mahualan ni situasi da boru, songonin ako bing. Nang rokang giku nang bosada ni mu alani situasi doa te sei nama cari pihamuna totong marilet tuar rezeki malo mahamu papungon nasauti ate nasauti pei bodo gabi godangi morodos rohamuna tung penonga na mewakili nonga di sosima tuam las maroham da boru ngoni mazo Adong dohonan ni bapak tuana bapak udana tang adong asau dokot Jadi madok hata do piau Ido. Oh marit di dono. On mewakili sian oma. Ate. Molo bapak tua madokon. Ibu sian natar surat di kolese. Ahamadok di sini. Tunduklah kepada suami. Sebagaimana tunduk mengikut Kristus. Dihela. Kasihilah istrimu seperti Kristus mengasihimu. Jala ingot tamu pati palimahon. Ikut pasaka mo muro na torasmu. Asalilik kamu mangulo di tanaw ng lehon ni Jahuba di batadiham. At tong sahak mapaspason itu hatta marhiti song kata ni di bata na madokon. Hatani na tua. Asapak ko mabagabi sanga-sanga panuduhan ni pora-pora. Di te bata mahamu gabi. Di pasu-pasu malaho mamora. Emma tutu dia hum marga shopping. Marga shopping nga dia. Ay dia persinabung doon. Bahasa na kau madokon emma tutu. Asala seroha. Allah. Asap ni palu matagaring hawala palu-paluna. Asima rohan yamat tade bata. Di pasorak kum madihamu. Anak managari buha baju. Mangihu madohok boru. Matutu. Ni buat holi-holi lau baik kuah hua. Percuma hoi nang martunggani doli. Sokoni manang marsima tua. Matutu. Bama jalo medene. Jadi ini iho ale borku purnama. Sam namanya tek ngotad da iho. Tao pak dohita di perdamaian. Tang adong nabuhu le tuh boru. Alani kedani bapak udah sonor. Song ni me di helanami shopping. Jaga bain boruk koda amang. Jadi neng arong do udok kosotik alay melalui tema. Budo marideo ina. Amang pargo sinami nang babinit di bajo pekambajo burju bersima tua. Tes.
api Inodo di rohami Hormat maho Tiur manak kami Marang dia Harhuda hose Kami yang turun Kami berdua siap Nur Elaku siya rupani Oras maho Tuli na lumbi Iyok totoni Itu patuani Aposon Tugao Alahu Malo malo Mahomeru Marsia Nova Marsia Tuhan Mahamu Marsada Roha Murju Murju Mahorku Marsi Batue Asa tanda Mahoinan Borusi Daba Kita berdoa siang Tono Munawai Elaku siya rupani Oras maho Uli piwi Iyok totoni Itu patuani Tunggu malata. Zon pasatami mau dok simatuam madar helaon pakai maon dia kepada dayaton mulong ulon ni margasi hopping soksoni nang ulon ni margasi jawet iko pakai omudon na makilada oh lo ido dah bah boleh sadarion aso hoto so ma diha poson ho diha tuaun jadi buat ma hatu mida makilada dok burkoda
dengan kehaksian dengan dijalong songot mandar helaong hela burju Atau sedikit. Songon gatin na manuhor tilam muna da pergunahom mon tuak kahabiakan da makilada doto boruda mak jalakom mak. Tidak. Oke. Ulatta alai ulo solong bahasa di bahasa hula ulatta asado surat tade ini mana asal ulo solong niku maksud tu mengalap Di bagasa sedarion boru purnama ngamat jalo pasu-pasu parong sarbioko dohot nayalakmu shopping nagabi hilanam kang yang nam Tuhani tujuan nyarion dapat upa akar rezeki no tinggal dua anak dua boru maho tujuan nyarion rumah tunda dua dalam biar ma Tuhan songonima hatasian Bapak Udam. Jadi siya kami akan Bapak Udam. Ito, ilah. Polo hatapoda. Roma hamut tuangan ibagas nami. Isibe ko sa tami hatapoda tuang mula. Wasa tami to pong na. Dia apong. Apong Catherine. Dia Bapak Udam. Apong. Sa tabi mah, di ulaon, las nirohaon. Di sonrodo hami. Ketepatan, opung mo. Doon sa guar mo, hindi ordo peda boruda. Saya doon ibana, opo purnama boru. Rohami, pabalas ni rohanami. Marhasohotak ko pong, ditikyon. Tupaw po namin si Oping. Matsailas rohanami. Ala nilas ni roh nami do, ang godang ngamuk itu kipa nami. Pero ko mo pong boro ng kuwabi mardalan. Tu dia pada kabe. Ala baca jelas roh nami. Darida anak pangguaran ni si bicardi. Ala ni opung. Opu purnama boru mo opung mon. Las maroham di si las marohan nami. Saya tuan lala tua si koro maho inang da. Dauping. Tuan anak tua boru. Dong amu nama sarma tua do pau puk sipuna moda hubing da. Jadi tung sogo dia pe pabanam songo nopung mo hami. Hami sebenarnya ono Martino dohon opung mo. Alai hami nang dua doison. Per Jakarta pe tarida do pawan ilas ni rohana da opung da tung ahapen no dibain. Songo las ni rohana las maram da songo ni dang si hobing songo ni nang ida nami. Si hobing kursi bolo nate. Imba tadana na mangulo do pihami opung na ono pami adong do pe terus tinggal aleng alaw opat dua nai na mahami mangulo bawa ima asay bota hodo papuda purnama alhodo guar ni opung mon jadi songo dia pe lasir hondo opung mo di duke ti rotuson say gabi mahoy nangda dok masawt jadi, saya mau pak. Dia parmain. Dia Martaka batu hata idangga parmain. Kita harus bersyukur. Baru kami nang parmain dinarap dohon anak nabi cutu apa ya tengah dong masalah nabi dijabat dohon cutu apa ya satu pikiran inangga tujuan darion tari itu luar si jabat
na pinarimunong-bunong minang doon anak iba sa utapia. Dirimurak ko do, ikorapak kami niyan, pasaton, ulos, tupahok punison. Para sa rope sa utapia, pasudorak ko, ikon sikop masyawurong akamu, doon sa utapia, asa tarida, guardi si jabat. Ijono ni hula-hula yaw, madokada, hula-hula si hotang. Totong adong, manangadia kapikiramu, dang adong, nahumurang nasib muday nang. Nasib ni si jabat maulati ma, di Istabia. Mani si jabat dohot si hoping di bagasat tikyon. Sampai tua, sampai ma tua, sarba tua, sarma tua tu si hoping dohot si jabat tujuan nario. Songo di ba di naik kuda si hoping ga asa tok-tok kita masih paingotan ipatongot Tuhan doon nama yang sangat indah di parong mainmu doon di anak muda antara di kita si jabat doon si Hoping pur nama di si Hoping doon si jabat doon si Hoping sarma tua tu si Hoping doon si jabat tujuan dari kita puji Tuhan ya. Kalau sembayamang manang nasongot dia pipar may mon, jakom may si buat tua may dihamu marga si Hoping ane jara karma nang kabarita nami si jabat tulus rohabi naga parmain na wala no pagiluanku ilang kung ate anakku, tingkat dua anakku tuwa parmain. Potodop ko idak parmain. Malutong dia tutulong. Taka dong manang dia. Di ko parmain ko nila. Sahamay. Yun, pahupuan. Gabi. Dahil doon ko matuwa. Purnama. Sartua. Tubuhan lama ko, tubuhan si Korung. Didorong di perbuat tua. Tubuhan anak mau tubuhan boru. Dongam ngomel satu nasa rumah tua na. Pastor aku di Yosopi. Dia pun nama. Anggap pemuda itu di rohom muna tau duida. Ikut dengkat do. Dengkat batu. Bapak siuta pero tu si jabat. Iba parbuah ini ngalutada undang tois roham ala nung markasutan tuadik mida di parmudu-mudu papabiyo maulate pa di Tuhan di bagasat tikiyon dengan udah tainangga nagurak piyabang ko habi inangga sa tunga do pikirap na to sami tupahoputu ng parumahin daw ada yang mengatur partikian diatur Tuhan. Tuhan yang mengatur segala-galanya. Atas nama mau parani opo bicar Bapak Mereka sejabat besok kami sudah ngadong di pengaraton di seluruh Indonesia. Merosong hodop pembahanan kami. Alat sembeda pernah pada Iya pung. satu ada kalau di bahasa kuda motor hakulu bobi wakang baru motor hadukama togo-togo nilop saya nang mahamu saur batua patogo-togo pawap Matutu. sita batua ma parligo manisi bor o putari batasi do tua sadu na baita di parorot Matutu. di bau
songono pengmuna bangun dah. Nah, yang bareng. Mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Selamat datang di kehidupan baru. Ya. Tidak lagi anak gadis. Gak aci nangis. Ya. Dan aci mulak. Dah. Nah. Ekor lai do dongamu. Satu sahur matua. Las bohabe merbedai hamu. Unang ibu tu halak. Ah, olah ni itu. Dari itu dah. Ale, molo adong pe nahurang songoni, boyamu cerita. Dah. Ale dang nagawe dua mangalalu dah. Tahu. Tulai itu perjulang mangalalu. Dari itu dah. Ah, selesaikan semua perkara yang di rumah. Jangan sampai keluar. Karena nangpe dang mangulup ya itu. Alenga gudang kubereng nasongoni. Jadi pesan untuk itu dan lain, semangat dalam membentuk keluarga baru. Empang. Ya. Menikah bukanlah jalan keluar, tapi selamat datang di kehidupan baru ya. Oke itu. Doakan juga itu Om ini dapat rezeki ya. Dapat rezeki dulu. Ya, kalau udah ada rezekinya, datangnya itu jodohnya. Enggak jodohnya dulu. Dan itu dah. Jadi arong pendong ilak kami di son. Belas marham majalo dari itu dah. Oke, mau lihat ya. Untuk mainku Purnama yang cantik jelita, selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang diberkati, keluarga yang takut akan Tuhan. Nang peolan au di sana berumu, tapi dua namboru dari Tanjung Pinang. Semoga keluarga kalian jadi keluarga yang takut akan Tuhan ya. Abang guru ada di sini. Aku mewakili. Jadi molo gajang andok kudokon gabe tarilu daw. Ibu tuh hodo baru jabat pertangis do. Kan ini do. Jadi semoga lah menjadi keluarga yang diberkati, menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Songoni mah tu gawe anakku makan. Baik bala dalam rumah tangga ya. Kalau masalah-masalah itu pasti ada dalam rumah tangga, tapi bisa kita selesaikan dengan baik. Ya, nggak usah gembar-gembor keluar. Serahkan, berlutut, serahkan pada Tuhan. Pasti semua ada jalan keluar ya. Olani dona boy hudokon, ada ulos di son, titipan dari Tanjung Pinang, nanti kami sampaikan ya. Sehat-sehat kita semua ke depannya, Tuhan Yesus memberkati. Masih pudat, Pasaribu, saya ada Pasaribu. Jadi maranggi naposo may banuay. Tapuji matuhata di siala asi do dengan di basana boy dengan mardalan mulai sian najulu satu sonari martupol satu natarpasu-pasu hamu. Memang sada si hamula de onokod de itu tuhatan martua di bata. Anggia ma pinita ni ulauno tujuluan narion dabok ma nani luamu jupa nani jalahan tibuma hamu dapotan momonga dan adong natama memang nama rumah tanggaw alani marpang usap dia tutuhani mahamu di perdalan ni parumah tanggaw munada tunjukkan bahwa hamuna dua anak na selalu mengandalkan Tuhan. Anak Kristen, unang holan Kristen katipiyaki. Alaikum marperbuat mahamu perjolo ma debata natarida ima
na tua-tua muna na di julu muna. Napagoda ko kamu dohot si madua magi. Ido. Pati palimahon iko pasangapo mo na turas mo sa martuho jala liling mangulo di tano na nilion di joba di batam duo. Heraido. Jadi aladang-adong natamat anggi nama rumah tanggaon alani selalu mahu mengandalkan Tuhan setiap dangadong na suadong persoalan di portibion lumobi di perumah tanggamu selalu adong don nakamasalah alani molonung ado rohamu na dua mananga api permasalahan bodo selesai do dengga jadi molotung songo dia pe molo au bireko noai ngasar rumah dua dia kageleng nami dodo di pangarat Tuhan jadi molotung tipis hafal pe mahubek pasat tami onan notu anggi omba herasian tubuni kakak don do abang aki anggi malah di Jabodetabek do sude ya nakon nan jadi tangyang masih kami asa emesi tabadua mena parlinggoman ni Siborok manang di dia pihamu maringanan di parumah tangga muna tuhat tama naparorot asa sahas Utabay mamuse tubuan lama tubuan sikoru songno tau ni tubuan anak mahamu doho tubuan boru eme si tabatu ama parlinggoman ni Siboro buat tade bata masih leo tua luhut mah hitau di paroro si monang magi Ikon ni baik do musik noda bapak. Oh, bamba. Maksud tuh olah saya omak otahon, ibai memusikan, ido. Olo. Babu hamar rohana tu pahupuna dah hope ni namung. Pahupu pangwara ni, olo. Ima, itur belga baba ni, abang teh. Taburin nama ropungnya teh. Parmusik, asamar siap-siap. Lagunan non, ito na burju. Ito na burju se, manang ito naman dyan do. Ito naman dyan. Gabi bang, gabi. Udah? Ito naman dyan. Aceng. Sila Sirwata. Baik mamang, parmusik nami. Olo, ito na burju. Laguna, ito naman dyan. Ido, buru na manja don.
botoku Pasari peombi Iko bendoho Ingot hatani Tuhan Tumaso jadi sirang So sinirang di hamatian Molo dengan parangemu Wiroha sangapun diri na tua-tua Fatari dama Naboru ni raja ho Peomai Botoku di bagas morumi Mangolu banito di rohami Ajar di damangi Nautu olo ini Firma doti Digonggong Tuhan Pasari peombi Sabar dohong lagu nabuju Mengaju-aju di botoku Nalanjaro Pariu dohong Bersiap kali Jamang jahit Iroha sangapun di tua-tua Patari dama Naboru ni raja ho Peomai di botoku di bagas rohani Mangoru banito di rohami Ajar damai nahon jumoi firma toti digonggo Tuhan pasari peombi Iko sabar dohon naikku naburju Mangaju-aju di botoku
Sodwa sida. Parmeda mau Pak Jesslyn, siapin. Si Binong, si Robin. Pak Melody. Bali. Si Bali. Johan, Pak Rahel. Baru Singapura, si Joshua. Singapura. Ya. Oh lo. Gatinulas dah nang dah. Baru Tantem, si Dumaris. Di Ramangun. Ido, tantemin na ito. Oh lo. Naborum dah. Imaon. Ima. Ulos, saya nak Ido. mo. Puli bay. Ido. Perjolo, Pero Pusara. Parbekasi. Ido. Isero. Oh, hiro, kita parjolo. Baba. Ido. Olo pung imo. Ikut dalam namur jabu pung mi olo. Ido. Molo di Sibalungu son ido. Perbekasi. Opung mo sa Bekasi. Opung Parbadung. Siap Badung. Opung Sirita. Olo. Opung Siapudan. Opung mo siap Pudan. Olo. Hituk kamu piga. Masa ratus sih. Iyo, basta rasa pol abek kamu no. Ay dia do, ada kena ihol na. Asuba. Iyo. Ada apa? Hitung ito piga nak kini. 5 onom. Olo. Ngabe? Ngabe. Beredo leku opo butet. Molo namar gor merejeki berarti sitok katinggal honon. Sudah doi, molo marulau-ulau ni ba di Juma, molo merejeki do tanoi tetak doulau. Di songoni do berereki kiki kan, na merejeki bihamu na tulu. Menuduti hom seburu ni parna. Unang matinggal lo berkoda. Molong hakurangan apa buat tu hami, iso do hami tulangmu. Iyo, ay Pai burjur-burjur tubuh do permedan. Pai tubuh permeda do parsidik kalang molo kami si pai nudud doha. Jadi hobe ya buru purnama bapakmu masih banyak di sini. Aku bapak tua yang melahirkan mama yang dari Medannya. Kalau orang tua mesti saya kami ini semua pak. Jadi molok kekurangan itu unatur mengalu-alu tu Medan dah unang marsak omak dah. Tu kami dah. Mudah-mudahan unang ngadong persoalan. Apa saudaraku? Si Kiki sangat-sangat bertanggung jawab di rumah tangga. Dah, molok kau orang si Kiki ya ajuma itu, babeno. Mati nudum di, song-songni tihon amang pendeta dipanggil duhun dus niroha do. Harus bersatu lah kalian ya, baru purnama dus rohamu. Kalau ada kekurangan di keluarga itu hal wajarnya itu. Ale bulu-bulu marsiat juan, ido ni lomon rohani di bata. Jadi di haroro namion, upatu pahami arung upasat tami ulus si gejeng rabu, gejeng maberita gabi berita oras tujulan niaro. Songon nilok na batua, balitang tagabi dalkon situ doa. Arimu magabi, asal maolo mo marsiba ululu. Emma tutu. Eme si batua main na perlingguman ni si borok. Di batado na mertua, oras mamu sa keluarga di Paroro. Emma tutu. Oh ido. Oh Oke. Baik. Baik. Asa hugoyak.
kita madok mauliati tutuhat ta perdenggab basa. Di siala totong do petapak kilalahon. Asi do holong ni rohana. Na tapak kilalahon marhahi pason do pehita. Sahat tu botari ni ariaron. Parjolo sahali si dohoron nami tu bere nami. Ibebere nami. Na parjolo artini soho do si ihutorom muna. Hatari nama tua nama dok boloi dok sohot berarti so sian haposoon hot ma dihatuaun sadarion hamuna dua ngasobe sian haposoon totu sahali di luaranan nong apalagi di hobere anggi bolo udang anita daholeling dek nauli jadi si dohoron nami gudang do penong karintangan napaduahon adong dotong artini ulos ulos didok di si unang lupa oloi si pasingot tarlumobi madiho bere purnama nakining dibagi hamido sudena hatapodei jala goarmon ito hasian sudena makalamohonon ibarat bulan boloro bulan purnama di halomoho jolma do artina di si sesuai homma doho goarmi manodakon purnama manodakon cahaya kebaikan jadi adong do nakining hata ni padita nama dok tolu di dok jala terteradoi di surat muna manang surat nikah nakiningani ahamari tuakari namang ihud tadda mahamu ikon tadda do di hamu hapor syaun jadi di hobereun sesuai do hata ni padita nakiningani unak ko manugi ho si bingon tu gereja ikon di mana do manugi ho ko gereja baru asa pas asa dari dah hapor syaun ni buaro hapor syaun ni mana namar tuhani ido jadi di hamuna dua namar rumah tangga dangadong nabagag satu tahun do hamu bagag kau bulanku kau bintangku onom bulan ke depan gara-gara kau banyak utangku ro tangan ro pat jadi ekonomi tami dusun bolo nak kining didok selama menempuh hidup baru bolo hami madok daun selama menempuh dunia banyak rintangan aido dunia banyak rintangan do kena berkeluarga bereng sugo parohahon jeli ikon edam parohonommu akangu parohonommu simadua parohonommu paradata parohonommu ibana tong parohonommu jadi imana ala perdaladala do senyumi mabai perjolo bere menyambut imana asaronak yang asa memancar cahaya di bulan purnamai asa adong kedamaian bolo merbadai hamu sada do sidohoron nami bolo merbadai hamu di rumah tanggamu na pintor telepok kamu Tuhan merhiteo di tangyang nami siang giama tuaka arineng ro jumpa hatani nama tua nama do asa giring-giring ma tu gosta-gosta atau mahamu mangiring-iring uhud maropaupa anak mai buah baju boru mai sipai dua iba sidohoron nami jala di hobere hasian jeli disun adong do di telepon layau naktuari buat jubale utang-utang jo sere jo ulosi lejo tu beremi buruk siap kanganin jadi sun bere uloson siap bapam don si hutapeya jadi di si unang pola do roham artina sude pasaha tinak kining holsoni rohami mudah-mudahan merhiteo dari sadarion merhiteo guarmi adong cahaya di rumah tanggata tujuan narion lumobi di hamuna keluarga hutapeya do marga sejabat mang parmusik nabi namalo ala nadi rahut holong dohami ro hupesta ni bere bere namion bana mang bah kasihnya seperti di sungai
seperti sungai di hatiku. Parolo polo topiki, adang di kobus Yesusi. Namun sudah begemai, selas roha kumadoi. Sonang di tiki, tunjukkan Yesus Tuhaki. Kodi nama ajaria, terbentarlah si roha. Sonang di tiki, tunjukkan Yesus Tuhaki. Iholong narohaki, tuna soboi bemagoi. Matanado manatapang, tinggal nadu manihona. Sonang di tunjukkan Yesus Tuhaki. Kodi nama ajaria, terbentarlah si roha. Sonang di tunjukkan Yesus Tuhaki. Yesus sahat ngoluki, salengi lerenai. Kapro hotau eke hotma, eke kunai karuna. Sonang di tiki, tunjukkan Yesus Tuhaki. Kodi nama ajaria, terbentarlah si roha. Sonang di tiki, tunjukkan Yesus Tuhaki. Masuk hari ya Tuhan, sayang sehat kami. Sayang sehat kami Tuhan, lehot tua gomoi. Ibang dibiyon, bangma Tuhan, hawaran nila si roha. Duna marsakit, duna dangoli, kabe pangatulili. Oras, oras. Songotu berenai man. Di ulau sadarion. Popu, ya popu. Popu. Ulau sadarion. Bolo hata siya kami do. Kalau yang sudah dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan manusia. Jadi ira songonido gambaran bolo ibadah perumah tanggaon nebo tuhami. Ima hata siya kami debaho boleh aja mak. Susi tumorang mak paraduli nami. Hatani upasa maruhur nami. Asa di balu main mata garing hawana balu-baluna. Atau maha mengabing-abing. Zalabawa ma buha bajumuna. Maulati masongoni masak kami setumorang. Tuhula-hula nami, tuka torop. Tuka torop langsung mak. Jadi permusi Nabi lau pasaton udah segajang Rabu habis silas todi asabi kamu mamusi nau parusi. Pete jo.
tubuh Ikoni ngotot iyakan akan budi Ingot main dari handa toni Ingolumi sigan upari Sopa marhula-hula Mana mendoma tubuh Kita marboru Ika masih pasang apa Masih urupan Dia kena humuran Masih tukor-tukoran Dia kehasadaan Jalan berdame-dame Di pasar orang Tapi nanti kebujung Di topi-topian Dunia mahalaka Dapat pasar ulian Felicita berdua Tanggoman misi borong Dewa tado nama tua Orang si hari paroro Di makan di baradakan Nasomoringan di pasar orang Mardame-dame di gadut pingaran Sudah bertuturan Penarian putar si jolo-jolo tubuh Ikoni ngotot dia karena berbudi Ingat main dari handa toni Sahak di solu Saya saharma Tupar horasan Horasma tutu Horas Juluri taman dok mulai ada tua mata perdingkan basai na mangarado tinguluta totok kita di bagasan hahipason di lehon nang sadani roha suang-suangoni nang tik kinadinggan. Lima diari nahuli di minggu nadinggan di bulan na marlas ni rohaon. Marlas ni roha ita tutu. Ima tutu di nama kalason adat pesta pamas-masuon ni berenami di bagasan tikyon. Ison hamin wae sian bona tulang muna si mamora do takka hula-hula muna tulu mahanaing haroro nami di son kerajaan Yamang Buru. Parjolo majol hai mandokon hata tuhamuna hamu akka namardongat tubu. Kerajaan Yamang Buru peparannya puta si hobbing lubateruan borsa si rumonggur. Dung do berek kami mulai manogoti nang so berek kami depe mulai sian nama muka nunga dileo kamu rohamuna pikiramuna nang kapabehenamuna di nama ulahon ni ada pamasuk-masukan ni berenami ima di ulahon ni ada ni lain namion raja ni Yamang Buru asa dohono ma sonon ni tua asa baris-baris niga zamana di rura ni Pangalawan horas mahamung peparannya puta si hobbing lubateruan borsa si rumonggur boru bere iba bere ala takas bere kami hamu masih pairing-iringan. Matutu raja nami. Jadi hatakon singkat do alang aloja mulai pagi i sahatu saunari. Napa duaon udok komadi hamu opu Aurelia leku na burju itoku bersih bolon. Alani burju mi mada. Roau siapa yang sidempuan mangiahi ulaun ni bereon. Ala ana tekas doh bereng jumi. Laiku do itoku. Jala diarau koros dia ke itoku. Baik na opun si Carolina, baik na sekolah Bangka, baik na jam Medan, jasudi sa ador haduk kami na tugun ni Lobu. Ador hati timin na tugun ni Horbo. Nang maleku do ibotoku sahatu na saur matua patugu pahopu sahatu na marnini sahatu na marnono matutu dihamu berekku na pasahatu na adat di bagasa tikyon ima saur matua si hobbing dohot berunami beru si jabat bere sok kami nuai peparan ni
sian anak ni tulang ni bapamu. Jadi sidohonok kutihamu bere, molo di bapamon bona tulang mahami. Molo di anakmu marsugut bona nyari mahami da bere dah. Disobre rodo hami marna tapak. Jadi molo tung songono pe di haroro nami naing, tulu haroro nami. Unang pala menek roham. Tong ma halasot di haroro nami da bere dah. Jadi tung sidohono nami di hamu. Berek kudohot boru nami di bagasa tikyon. Di haroro nami. Asa dilihot tuwa ma di hamu pasu-pasu. Di buma hamu mangabing-abing. Asa sonen itu tuwa marohono nami. Asa tu bolak lame na tu bosikoro di dulu di perbatua. Saya di pasu-pasu tuwa ma parrubatan komuna. Tu buah anak ma tu buah boru. Donga mumai sahat tu na sahur ma tuwa. Emma tutu. Jada emes tabatua do parlimgoman si borok. Amata di bataru selehot tua saluhut na mahita di parorot. Emma Ison tutu. hubok kami do. Ulos nagajang, ulos si torok rabu. Pita-pita nami do tono martua di bata marhite tangyang nami bereda. Anggia ma marhite uloson. Dihamu saluhut na. Hamu na sa panggadong adok nang diak kakil rumah tangga ni berek na beru. Asa dabok matong sondet no tua gajang mabarita gabi. Gajang mabarita las ni roha. Suang-suangoni nang torop aka tu pinoparmuna tujulan narion di pasuk tua tate bre. Jadi tu songono penaboy terpasat tami bere di hamuna bere nami halasok kamu namai ate bere asa dohonon nami ma songon nando tua asa pinatiko hujur man itongan tapian tu dia peham mangalakka totong ma dapotan persaulian. Emma tutu. Jadi hatakon hatataban di pasama tu Amang namalo nami. Neng pasat ulus mahami, tukar kelehon nami. Bay mana ho partusi. Tohu tohu ibana marana, namaru
jari-jari uduk si majujung nami lasma rohamuna bekamu nama kena tulang beris samuna disi asa pasan non menang sebaris si mana sebaris molotung dua baris biasa boy hami ro madda botok kamuna songoni maraja nami dina ro hami madda botok kamu arong doha tani nama tua nama dokot dang sudah inna pulung nang peso sakok jadi padia dang sudah nami pepenan nami na susadia pepenan nami na susadia dang sudah inna bulung nang peso sakok jadi badia dang sudah sepasaton nami nang pabenan nami pe na susadia songoni ma raden mamu raja nami songoni ma amang pade nami nama lo deng lama hami mat dapat raja ni hula-hula nami pedang majo godang sobai Iro bor hati nak taso mama hula-hula ta Di balige rumul na tiyo, di parapat doang ko panatapan. Bedang mas tiyo perumah tuha satani. Sahan, sahan di sodu, sahi sahan ma, tumpar horas ada horas no, horas ma tutu, horas. Partikianon upasatami matuhamu raja nami raja ni hula-hula nami marga sibolon suang songonima nang tulang nami silalahi la urur mahamu raja nami ima pangidoan do ele-ele nami di partikianon basela surhatta Wida kami nak kening di ulat tesadarion basela surha surang ribu-ribu di tesaluhut sila di dohon nabi tu lain nabi itu nabi agi bahus tikina bangihut sila hugatang na maumurmo lawu sehat namu asal tong boy laho pature-tureho naka bere nabi jadi songoni do tu bere nabi bawa dah posrohan nabi hamuna dua dohot di Muhammad dohonok kuate dan boy dohonok kuburuku alana ay pahoppu dohono ate di hamu pahoppu nabi na dua dah posrohan nabi hamuna dua nasrele ko bere kami takas do hamo lumobi bere nabi si hopping dah basta di gaddo
tingkah lakum do sifatmu lahum ulaulan kullu bisiani maulahonommu dung hotto rumah tangga oleh ini do sirohon nami tu bere nami bawa dohot boru soni manang tulay nami do iboto nami soni masyak kami hula-hula marga tilalay Kasa sadarion. Iso nito do tole. Soang-soang nito iberek ko si Kiki. Do iboro nami. Toro do hami tulangmu. Arong do hami 5. Ale bolo na boy hami dupak, hami maro tulangmu sakangan. Ako sa namoropak mano ay. Molo sa lilingo memang molo arong ihabuak kabere nami. Ulaw na ringgan. Sa kami sudah tulangmu tetak do ulos. Setoro rabboy bek kami. Alay. Ibaga sa sadarion, iulaw na ringganon. Molotong na ringgi situ suara pe si anak katulangmu pangarato song-songonido akka paribanmu do akka ibotom. Uli jalako marham bereda song-songoni ilaik kudo ibotokku. Babolo ringgit situ suara pebay na sida. Uli jalako may ya sida lekku. Saya sim may kusira tongki may hugula pero na sida lekku. Sosongon nito akka berekku. Atay atadabat. Perjulu tamah hita madok maulate tua mata di bata. Ala totong do di lehon di hita. Ari na tiur di bagasan sadarion. Sonang sohari berbuat do hita di tikion. Dangarong na hurang. Dangarong na marungut-ungut. Hita ikon totong do hita madok mauliate. Di ulaon mon bere. Dohot di bereku si marudut. Unang marsisa arita kabuna 2 da bereda. Doho anggimon. Ya itiki au dang rona tulangon unaroham. Sada dohami doho tulangmu sude nang pesoroda. Jesong naripe bere, dison ulos namura. Sian marhite ulos namuraon, se angkiat ma mura rezeki ro tu aduh muda 2 di boruku dohot di bereku. Terlumo bima di amang bau dohot di edaku. Saya murama tanggal sahit sian papatang muda 2. Na tahu-tahu na lewat roa huson. Dang boya dak komerdalan marhite-hite ding pamerengan dang tolak be. Alay las roha kuduku bege roy mana husik bolon nungay mana be marhubasi adong si patureon lasir rohaku maliate malutuha di jalhodo tangyang ni akan nahasit ni narohaku edakku marhite benge mahamuna namar keluarga benge mahamu mangidoh ku Tuhani asa totong ditebay Tuhan akka pasu-pasuna di hamuna. Aro hamuna unang manarita todi. Sehingga ma di pasu-pasu Tuhan akan nani sakapan ni rohamuna. Maulat. Nami. Bam mamang dari sese. Hino terterong.
muna sa luhuk na raja ni hula-hula na. Nung nga di pa sa hata mo na nakaningan hata puda, hata tangiang, do hata paso-paso. Ang giyak matungan nung ini, di sakok kami nung ini. Ape di roha namin di papay na muna. Neng rodo kami madapotok ka muna. Neng marsoba, maniuk kamu sa 10 jari-jari uduk nang si majujung namin. Asa rade mahamu raja nami. Songok kata ni nama tua. Dang sudah inna pulung nang peso sako jadi balia. Dang sudah uhum nami. Papinon nami nasusadia tuhamu raja ni hula-hula nami. Alani rade mahamuna raja nami raja ni hula-hula. Amang pade nami nama lo. Naik pasahat. Naik maniuk-niuk raja ni hula-hula nami. Penda mama. Dok dai nang gondang sobay. Ino, por hatuna, naso, mamatulang tayo. Urang lalap, biar tapor tibiyo. Sobinoto, maruju maluo. Say manatap, tu kijang tu sabulon. Nanoto, haso na katiho. Arong dabe? Nama dok itu horu pabenamu di gijang. Utar uber kami jalah hula lau kami las di rohamunai. Rohamu marsoba marbunga-bunga do tangan nami. Asimat tong rohani Tuhan tang yang nami tomat terebata. Bago do namar halto dulu namar robean. Oras mahamyak katulang muna nama jalo. Tugada nama sikat ni dihamu amang boru nami nama ngalean. Matutu raja. Jadi adora sosi pulih hami. Parjolo pasikop pamumajo paturamu di bagas asa. Ya muna boru nami bek kamu na sila getiar. Kuna rosya kuna pasugi. Asa sahat na uli sahat. Pargue pirung ha. Ngabe tulang ada de betulang be boru nami.
Maula te matutu di Tuhan. Nunga sikok besude aka ulau tadi bagasan sadarion. Pasiko po nami matutu ho bere doho boru tujabu. Tugun nami meho. Seenggiap matutu hatop Tuhan manogu-nogu. Basa-basa na laho tuho. Sonari amang parmusik nami. Gabi mang inang. Asa martangnya kami tu debata. Marhite musik mu nami. Pada mang majolo arang-arang dairi. Musik panogu, bay, musik panogu. Musik panogu, bay. Ende guria do benon. Iyo, gabi. Acara ini dipersembahkan oleh Glenn Musik. Boleh make hadiah me. Saya besudi. Kupatak ka supa 2 hali.